welcome back to my channel. So today aku akan review squishy. Oke. Saya nggak tahu nama-nama squishy-nya, tapi cuman dikit guys. Jadi aku akan mulai dengan yang paling besar itu. Ini saya nggak tahu namanya karena ini bukan real. Jadi ini namanya saya namai Galaxy Cat Jumbo. Ini telinganya guys, soft. Ini belakangnya. Oke, next. Next itu ini yang real hamster packet. Jadi ini ada 12 flavor, strawberry sama anggur, tapi baunya kayak anggur. Ini slow banget. Belakangnya sama bawahnya itu kayak roti beneran guys. Oke, next itu adalah Yummy Bear Angel. Baunya saya nggak tahu kayak apa, tapi ini real. Nggak terlalu slow. Ini belakangnya. Oke, next. Ini ada unicorn ice cream cone. Slow banget guys, sama soft. Oke, next itu ada ini Mermaid Cat Luna. Ini yang real, kepalanya agak keras tapi baunya enak. Ini yang toothpaste. Ini belakangnya. Maaf ya guys, ini ekornya keren. So next itu cotton candy sheep. Ini nggak tahu sih, tapi ini slow banget guys. Slow rising. Belakangnya kayak gini. Oke, next itu ini dragon fruit cake, tapi nggak tahu mereknya apa. Maaf guys, backgroundnya itu sangat. Oke, next itu ada mermaid squishy. Ini nggak ada baunya. Mundur. Ini sudah defektif, sudah rusak, sudah crack. Ini depannya. Ini ada 2 tangan, tapi di belakangnya ada 1 lagi guys tangan. Oke. Next itu ini squishy common coffee egg, sudah buruk guys. Next itu ini smushy made in China monkey ice cream. Ini belakangnya. Next itu ada lagi smushy unicorn cookie. Ini lupa namanya. Oke, next itu yang ini, yang mini unicorn ice cream cone. Sama kayak yang ini, banyak perbedaan kecuali cone sama kepala. Next itu fox pan aku. Ini banyak banget guys. Ini ada yang orange, ada yang hot pink, ada yang biru, sama ada yang pink, sama ada kuning. Ini lucu-lucu semua. Sama ada 1 lagi ya. Next itu panda bun, saya bikin sendiri. Ini ada tulisannya, saya bikin fake panda bun. Next itu ada bun tapi nggak tahu sih kayak mana. Ini ada emoji laughing face. Ini bawahnya tuh lubang. Sama next itu ada bun warna biru, agak serem. Ini belakangnya. Next itu ada ban lagi, tapi yang ini tuh yang happy, yang ada love mereka, tapi saya warna kecil. Next itu ada ban warna hijau, juga serem. Ini yang di belakang. Next itu ada es krim Elven, baru beli hari ini. Slow banget sama sekali. Sama ini belakangnya. Ini ada macaron yang real.
baunya kayak macaron beneran. Ini nggak slow guys. So next ini ada ice cream yang pear. Ini pear. Ini konnya sudah crack. So next itu ada baby crab. Ini yang pink. Next ada bun yang crazy face. Ini belakangnya udah turun. Sama ini ada angry peanut squishy pertama cube. So guys, aku akan ambil squishy yang lain yang itu di situ. Lihat guys, bantu guys. Oke guys, ini dia 4 tadi yang dimainin sama adik aku. Jadi ini ada Hello Kitty. Ini sudah lama banget, tapi slow rising. Ini kepalanya sudah mau robek. Jadi ini aku ada all squishy. Ya enak banget ini bang. Sama super slow, sama soft, teksturnya enak. Ini next ada rainbow cow. Baunya kayak nggak tahu sih. Ini yang fake. Ini slow banget. Ini belakangnya. So ini yang paling terakhir di video ini yang ya di Alfamart atau di Indomaret ada ini squishy. So bye. Jangan bertumpukan squishy.